Тыыннаах доҕуһуол музыка үрдүк чыпчаала Бүлүү улууһун культураҕа управлениета Дорҕоон добун тыаһа диэн бырайыагы олохтоото. Манна тыыннаах музыканы оонньуур ансаамбыллар бары биир түһүлгэҕэ муһуннулар. Салгыы Анна Васильева сюжетыгар. Аҕыс тоҕуһун сылларга вокальнай-инструментальнай ансаамбыллар, ону тэҥэ рок-группалар күүскэ сайда сылдьыбыттара. Бу маны сөргүтэн, Бүлүү улууһун культураҕа управлениета проект толкуйдаан, улууска баар тыыннаах музыканнан доҕуһуоллатан ыллыыр бөлөхтөрү биир түһүлгэҕэ муста. Кыттааччыларбыт оттон саҥа сибиэһэй группалар буоланнар, оттон, конечно, сыыһа-халты элбэх. Өссө хайыннарыахха наада бу проегы. Эһиил өссө баҕар хатаннаҕына күрэхтэһии курдук буолуоҕа. Үчүгэй приистардаах, стимуллаах гына оҥоруохпутун наада. Биллэн турар, тыыннаах музыка тыастыын-уустуун да истэргэ быдан ордук. Онуоха музыканы дьон дьүүлүгэр таһаарыах иннинэ, бу барыта үгүс элбэх бэлэмнэнииттэн тахсар. Билигин хас биирдии нэһилиэктэр культура кииннэригэр араас инструменнарга оонньуур бөлөхтөр элбээн тураллар. Онуоха эбии оскуола оҕолоро тыыннаах музыканы сэргээн, үлүһүйэн туран дьарыктаналлара кэрэхсэтэр. Общеобразовательнай школаларга школьнай оркестрдары инструменнары атыылаһаннар тэрийэн эрэллэр. Ол наһаа үөрүүлээх дьыала. Инник холобур школьнай возрастан мин саныахпар гитараҕа музыканнар тахсан иһиэхтэрэ дии саныыбын. Бия тыыннаах группа дьэ хайдан эрэр. Иккистээн дьэ тилиннэриэххэ наада. Ол сайынан тыыннаах музыканы истибэтэхпит ыраатта, көрбөтөхпүт ыраатта. Ол иһин даҕаны норуот утуйан эрэр. Ол иһин билигин тилиннэрэ таарыйа бу кэнсиэрбэтин тэрийдибит. Бүлүү эбэ хотун кырылас кумаҕар төрөөбүт-үөскээбит, эбэтэр олохсуйбут дьон уратытык талааннара арыллан айар үлэлэрэ табыллар. Дьон-сэргэ махталын, тапталын ылыан ылаллар. Уопсайынан даҕаны Бүлүү ырыаһыттара, музыканнара, ырыа куттара ыраахтан тардыылаах диэн этиэххэ сөп. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.